Jossi ja Tinka. Karuema ja karuisa elavad metsa sees õdusas koopas. Kas siin pole mitte liiga rahulik, küsib karuisa. Oota nüüd, ütleb karuema. Varsti on meid terve pesakond. Järgmisel kevadel ongi asi nii kaugel. Karuemale ja karuisale on siginud peenikest peret. Koopa ees mängivad ja tormavad ringi karulapsed, Jossi ja Tinka. Juhhei, hüüab Tinka ja hüppab üle Jossi turja. Nüüd on minu kord, ütleb Jossi ja hüppab üle Tinka. Noh, kas on ikka veel liiga rahulik, küsib karuema karuisalt. Kui Jossi ja Tinka on juba pisut vanemaks saanud, ütleb karuisa ühel päeval. Täna lähme kalale. Läheduses voolab oja ning seal näitab karuisa lastele, kuidas kala püüda. Näete, nii see käibki, hüüab ta ja napsab mõnuga kinni priske kala. Mina ka, hüüab Jossi. Tinka jääb imestusega pealt vaatama. Jossi kummardub vee kohale, nagu oli teinud isa. Tõstab käpa püsti ja on korraga ise vees. Appi, isa appi, karjub ta rabeledes. Vesi on jääkülm. Karuisa ohkab ja tirib Jossi kaldale. Sa pead õppima tasakaalu hoidma, õpetab ta. Järgmisel päeval lähevad Tinka ja Jossi karuemaga metsa jalutama. Karuema jääb ühe õõnsa puu juurde seisma. Kas tahate midagi magusat saada, küsib karuema. Oi muidugi, ema, kostavad Tinka ja Jossi. Imestusega vaatavad nad, kui osavalt karuema puuõnde poeb. Tema ümber tiirutab parves väikesi putukaid. Siis ilmub ema jälle nähtavale. Ta hoiab käppade vahel maitsvat meekärge. Ruttu lapsed, jookseme nüüd minema, muidu saame mesilaste käest nõelata. Tasuks jääb neile magus mesi. Küll see maitseb hea. Ühel päeval uitavad Jossi ja Tinka üksi metsas. Mis see seal on? Karulapsed on üllatunud, näes telki ja hulka inimesi. Tule, lähme ka sinna, kutsub Jossi. Aga Tinkale inimesed ei meeldi. Tema otsib endale parema meelega niisuguse koha, kus pole inimesi. Sa vaata, mida kõike siin on, hüüab ta veidi hiljem, kui avastab ühe korvi. Selles on läikivaid purke, karpe ja värvilisi pabereid. Tinka maitseb ühest pudelist limonaadi ja purgist marmelaadi. Tinka, sa oled leidnud aarde, rõõmustab Jossi. Telkimisplatsi prügikorvi on sattunud ka katkine mänguhiir. Seda peame emale-isale näitama, otsustavad karupojad ja lippavad kodukoopa poole. Äkitselt kuulevad nad pea kohal õhus sahinat. Mingi vari libiseb neist üle. Ja juba ongi kotkas haaranud Jossi käest hiire. Karupojad veerevad ehmatusega künka veerelt alla. Hehee, hüüab Jossi kohkunult. Appi, karjub Tinka. Siis hakkavad nad koos naerma. Küllap kotkas arvas, et see on elus hiir, ütleb Tinka. Küll ta võib imestada, kostab Jossi. Sa vaata, hüüab Tinka, kui lõbusad loomad. Jossi ja Tinka vaatavad, kuidas koheva punka sabaga orav mööda puutüve üles tööstab. Läki, Jossi, seda oskame meie ka, hüüab Tinka ja hakkab orava järel mööda tüve üles ronima. Kohe on ta mul käes, rõõmustab Tinka. Jossi puhkab oksa peal. Ole ettevaatlik, Tinka, hüüab ta õele. Siis näevad nad, kuidas ühest oravast saab korraga õige mitu. Need hüppavad osavalt oksalt oksale ja maanduvad lõpuks naaberpuu otsa. Karuema ja karuisa seisavad kodus koopa suu ees. See on ju minu hiir, rõõmustab Jossi. Või nii, lausub karuema ja vaatab neile range pilguga otsa. Tohin ma küsida, kust see hiir pärit on? Kas näete seda muhku isa peas? Küllap märkas kotkas siiski, et tegemist pole päris hiirega ja pillas selle lihtsalt maha.
otse karuisale pähe. Seda, et nojah, püüab Tinka seletada. Ta südametunnistus pole sugugi puhas. Siis ütleb ta, ausõna, me ei lähe enam kunagi telgiplatsile. Selle olid karuvanemad neil ju karmilt ära keelanud, sest seal on karulastel ohtlik viibida. Ka Jossi noogutab. Noh, siis kähku voodisse ja head ööd, ütlevad vanemad ning nad magavad koopas kõik koos kuni järgmise hommikuni.